Halo guys, berjumpa lagi. Kali ini kita mau unboxing ya guys. Ini adalah Aoera Majestic Eau De Parfum 50 ml. Kitty 1. Ini aku beli di Shopee guys. Sebelum kita buka, jangan lupa like, comment, subscribe, like channel. Jangan lupa pencet lonceng ini. Ini dia paketnya. Kayak gini guys tuh. Kita buka isinya ya.